Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruáingga gairotala bái bondú ókkol, murobbi ekram ól, alem ulama sáf ól, mozlum maa boináin ól, baf báiyain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua gorídde Allaye Ruáingga koumor gairotoré mozbut gorí dibolla, Arkanor zobinor wotónor ador muhábbot foida gorí dibolla, dec bidecór hálotoré buzíyaré Arkanor zobinor mehénnot ziyán asé nizor wotónor híyanor mazé kayem tákibolla dua gorír. Acá gorídde onorá ze ziyánor mazé asó híyanottún nizor zobinor ador muhábbot rakíyaré zobinolla, koumolla kessú báfa sinta goríba buliyaré acá ummid gorír. Aziya onorár muúntun social mediar mazé aif maf gorí diba diriya. Kiyólla, kissú hotá bec kom mikká óile maf gorí diba. Buzíto sóoren hoódde óile bec kom noóibo, incálla. Hotá óilde zibá uggúa giboti, 2011 lóti 2025 foijjonto ze uggúa insáne Hábesor nam diyaré gibot gorédde uggúa natthó fua asé, Solim. Natthó fua, natthó fua hoódde híyan misá hotá noó, hítare Bangladecór mazé Sáfoddiyar bazái, Nuafara bazáiyaré uttore ziyán ekkán Teknafor dháke Sáfrang asé. Híyanor mazé 8 mac dóri loi zaiyaré nojuwan mikká ódde ottót mazé 8 mac natthó fua, natthó fua gitor mazé nasa fán, 8 mac naiccé de uggúa natthó fua ite. Ze uggúa manúic, ze uggúa insán nizor ekkán hotá asé de híyanottú farái zagói, héen ódde óile híbaye bout kissú hoói fare, bout kissú gorí fare. Toi ze uggúa morotfua maiyafuaindor cókol loiyaré, maiyafuaindor dres finiyaré naiccé gitot mazé, hítattún onoráye hoói faro, Arkanor zobinoto, Bangladecóto héndilla, mui no zon mutamuti, Allaye more zano ba héndilla mohól tohól accíl de hére, natthor dolor mazé zibá natthó fuan asé, híba bóle añára maincóttu fúinni de, ítattu córom háiya kissú no táke. Toi onorá ere social mediar mazé 2011 lóti 25 foijjonto zibá natthó fua uggúa gibot gorédde uggúa natthó fua asé, na híte maa sine, na híte boin sine, onorá iín dekóra. Na híte koum sine, na híte ulama sine, na híte hábes sine, na híte mastor sine, na híte murobbi sine, na amam sine. Híte kessú no sine, céraf bana gibot gorá, gibot gorá, andaikká hotá loiyaré, ar zone hítare fólana héng hoiyar kala ze mesej der héng hoódde óile, hítar bukot zai, hítar híyanore fúni, hítar kulot boiyaré gibot goré de, yián óilde ítar ham. Kiyá íte uggúa natthó fua, natthó fuainde sób kessú hoói fare, sób kessú gorí fare. Kiyá ítar hók ziyán asé, híyan híte híyanottú fara giyé goi de, ótolla bekkún gorí fare. Zibá Saindafarar Bera Solim buli hoó natthó fua asé, híbare onorá híballa hoóidde hotá yá. Hotá hoitó saidde zibá, mui saiyó. ARSAr kanunor mazé, usúlor mazé asé de, zetará ARSA support goré, hítararé kuttare gorom faníye no maitto hoiyé, hítare faillé kessú sañror mazé faní dito hoiyé, kutta híbare, kuttare dolaiyé no maitto hoiyé, gágguar héng hoódde óile, hom se hom kuttaye gágguar híte hom se hom thánda óibolla hítalla ekka gorí aré entezar goitto hoiyé de héddur. Lekin mui Ruáingga hísafe, Ruáingga hísafe mottú hoibálla hók asé. Uite zetór mazé kutta boniyaré, giboti boniyaré, Ruáinggar hádem buli hoór, hé hísafe mor hádem de hono híte no, hé hísafe hítare mui kuttar dól gorédde hotálla diyan hotá hoité somodde. Óra berbeijja Solim, kutta Solim, toré hoité saidde foila lomboror hotá óilde, ARSA uiththé de hé ottót mazé tui dawot diyós, 98% tor dawotolla buli hoiyaré support goijjé héng hoiyós. Becorom, begairot, buzdil, bemurawot. Aina soós né tui? Tui de hono na górore giya goríyaré, góror hádem boniyaré, tokorir górolla goríyaré tui gór thík rakí no faros, ótolla háñce háñce ói zagói foijjé. Allah maf goró, tor okat dahái didde, tui háñce háñce tágo foijjé. Na fuar baf boni faijjós, na ziyór baf boni tái faijjós. Kiyá? Tor hássa hóraf de híyanolla. Na boinor bái boni tái faijjós, Na báinar mamu boni tái faijjós, na báifutor sasa boni tái faijjós, no faros. Tui zodi uggúa rishtadar Allar ottu banai diyé de rishta, híyanot mazé rishtagan kaim rakí no faros de uggúa, héndilla uggúa begairot insan. Toi tui Ruáingga koumor hádem boniyaré, mui koumor bálailla homódde, mui hádem de en hoódde óile, tor híyan koume loibo né, no loibo? No lodde híyanoré zodi báfi saiyaré zodi tui suduri zaiti goi buli buzá zaito, to tor bútore kessú insaniyot asé. Tor bútore insaniyot híyan uddá nái. Nái héen hoódde óile tui social mediar mazé kuñurot sífor loiyaré zodi gágguar héen hoódde óile Ruáingga insan zetará asé hítara tor gággua loiyaré bodolibo no hono. Thaimor uore toré noóile gorom faní maribó, noóile fattór maribó. Eddur kiyá? Tor sífot gágguagan óiye de hotólla, tor bútore insánor sífot nái, yá tor bútore egana guccír ekkán ziyán taalukat asé, híyanor kaiyem nái. Otoiyas, nizor fuzzí endor hér uddá nái. ARSA-lla 98% tor hotá loiyaré support goijjé héen hoódde óile, ehón zodi tui ziín kilip tilip lamosa, giyaré hoóide galsalure, hére YouTube-or channel zibár mazé lamai de, híbar mazé tor hín sóiya hozon, like goróiya hozon, hín ekka gorí saic. Kiyólla ekbare zetór mazé tui nizoré nize zetór mazé fácik boni giyós goi begairot, hé hísabe tui YouTube-or mazé dodde hére tor híba 25 zon, 30 zon asé né? Tor hére hodún asé? Ehón ziín tui ziínor sáp kuwalaibálla buli hoiyaré aiyóra, héndilla hodún ódede tor héndilla andeikká, anfúinna, fúinna maincóttu fúniyaré, háwaror fúniyaré, gibot goréde héndilla hodún napaikká maincór nosól asé. Mane, tui híinor ustad bonibi, héndilla hodún napaikká maincór nosól asé de hítara tor híba bola zuriyaré ki goríbo, like gorí dibo de héndilla. 40 lak Ruáingar mazé zodi 10 lak ya 5 lak dór, 5 lak zodi social media estemal gorér héen hoódde óile, tor hín hozone saá, híyan saic begairot. Toi né? Tui ziín hotábattára hoiyé sá, ARSA-r supporter-ore, ARSA-r supporter-ore support nogoríbolla héen hoiyaré ziín ekkán aros gorór, tui hádem, yani tui mane hókum goródde no héen hoór, ó begairot. Tui zodi ar ekzonor háñcot górot mazé uddá góli boói no faros de uggúa insán tui. Na beçiye kobul nogorór, na fuainde kobul nogorór, hé hísabe górot uddá cúndor gorí cántir sáte boói no faros de héndilla uggúa begairot insán. Toi tui ziín ar ekzonor háñcot 6000, 6500 mail duré táiyaré, andeikká hotá loiyaré, tui uggúa gibotor uggúa ustad boni giyói de hotólla, gibotor fetthiri boni giyói de hotólla, misá hotá, gibot goríya, andeikká hotá hoóar mazé, tottí kata fácik boniyar adot ói giyé de híyanolla, tui adot híyan félai no fariyaré hoóiyaré zoór goi. Zetará ARSA support goijjé, gorér, ya gorónor mazé, ya Bangladecór mazé, ya dec bidecót, hítarattún ahol tui ziyán gibot gorós, héndilla ahol buli táijjós no hono? Naki hítara gorác dóriyaré bákka, bákka héen hoiyé de óni? Toi gorác dóri bákkar héen hoódde óile hítara ki support gorá foribó, ki support gorá no foribó, ki hoó foribó, ki hoó no foribó, yían hítara no zane niki? Zanibo to. Óra fácik begairot. Manúic ubá óiye de bicí natik manúic. Híba Allar nobir sífot zibáttu nái. Torgín tui aijja 11 bosór, 12 bosór, 13 bosór foijjonto cerof bana tui dhoóñr, tui zanoiya, héen hoiyé de uggúa fácik. Fácik haré hoó de? Zibáye bola zuri zanoiya de barik héen hoó, híbaré fácik héen hoó to. Híbaré fácik hoó, híbaré beccúa héen hoó. Zargílloi te áñce héen hoó de óile híbaré beccúa héen hoó. Tui uggúa Ruáingga koumor bútore beccúa sabit óiye de uggúa héndilla begairot. Mane, tor hotá loiyaré kiyólla 98%-e support ó goríbo? Ar tor hotá loiyaré Ruáingga koume kiyólla fúnibo yó, support ótte háthi zaibo yó kiyólla tor hotá loiyaré? Óra begairot hoçiyar buzdil. Gór thík asé tottún, nattha fua. Tor hákikot mozbut asé. Tor bacfon halol ólte e foijjonto tor ekkán endilla bála rekod asé de héndilla ekkán dahái faribi? Nái to. Gibot goijjós. Zeéñtte lóti koume sine de héndilla goríyaré social media, technology zomana, social media estemal gorér. Okto zibár lóti tui kilip lamaiyós, héttor lóti tui maa bóinaindor hoor kúli kúli aiccós de. Tui honóikkoré gibot goillé ki zena gorattú ar bicí héndilla hoi falla? Tui cerof bana gibot gorí gorí ar aiccós de. Hé noni? Ehón ziín tui toómot lagor, ó ARSA-r supporter ókkol folanar báiyoré maijjé de, dosonar báiyoré maijjé de, óra begairot. Tui hín hítarar báiyottú fúinnos de begairot. Tablet biyari, tablet besiyare, hítara Arkanor zobinottún Mog loiyare, Borma loi miliyare, tabbe guriyare, tablet besi. Bái aindóre dec bidecót mazé tuangor gorí dedde, hótolla bái híbattú furedde. Ziín Arkanor zobinor mazé Mog loi gáñthir, Mogor gáñthi loi, Bormar gáñthi loi miliyare, dheng goijja bang goijja, aijja faijjare zulum goijje, zulum bordacor baár ói giyói de hótolla, ARSA maijje de no, hítara maijje de begairot. Hín tarar farar maincóttun, hítara zetara moijje buli hoór, hítarar farar maincóttun, dheng goijja bang goijjattun, zodi fusár gorí aró hoití begairotor fua begairot, hotá yián tui ere social mediar mazé no hoití. Óto isne? Arkanor zobinor mazé ehóno zodi 5 lak manúic táker héen hoódde óile, 10 manúic zodi dahái dór héen hoódde óile, fólanare maijje, dosonare maijje, ARSAr fiçót bazái dór héen hoódde óile, buzdilor fua buzdil, gibotolar fua gibotola. 10 zon hín asé de na Arkanor zobinor mazé, híne ziín tui akéritte hoiyós, kilif ekkán hoiyé de híyanor mazé. Arkanor zobinor tobahi óiye de tabbe. Tabber hítar hákikot ki? Híte nize háibolla, híte loibolla, hítar egená dóno, hítar bafór dóno, hítar beri fuain loiyaré háibolla loibolla buli hoiyaré complete faijja só, guaingola, egená, hár kiyóre zulum goijjé de, héndilla goríyaré Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumor tabbe híne silsila híba salaiyaré aiccé de. Ruáingga koume Mogor pawar accíl, Bormar pawar accíl de hotólla, hítararé tui enkén zulum goróra héng hoibálla mouka nofa Ruáingga koume. Ehón Ruáingga koume zetór mazé laçí dórile, laçí dóri faijjé de híyan zetór mazé Ruáingga koume buzí faijjé, Mogeye kessú gorí nofaribó, Bormaye kessú gorí nofaribó, zodi Ruáingga koume laçí dóri dóile honíkka kessú gorí nofaribó. Híyanoré buzíyaré Ruáingga koume age ziín zulum goijjé, híinoddó yad gorí. Ehón ziín Mogor gáñthit mazé Ruáinggar nojuwan maiyafuain giya de dhali der, uite tabletor ham kayem rakíbolla buli hoi, Mog loiyaré miliyaré táibolla, Borma loi miliyaré táibolla buli hoiyaré, tama banaiyaré ziín Ruáinggar maiyafuain gáñthit mazé der, maiyafuain híinor egenaye maijjé de begairotor fua begairot, buzdilor fua buzdil, napakor fua napak, natto fua. Hítara maijjé de átaiyaré saá tui hére. Tui góror hobor uddá rakí nofaros de héndilla gom manúic, hotólla fua zargói arek koum loi, zi zargói arek koum loi. Óide? Tui góror hobor rakí nofaror, tui arek zonor fúinna hotá loiyaré ziín gibot gorór. Tui fara híinor maincóttu fusár goríyaré saá de begairotor fua begairot, híte Ruáinggar maiyafuaindóre tama banaitó saiyé de gáñthit mazé banaiyé dó. Híyanolla maiyafuain híinor egena guccíye maijjé de, híyan hobor faibe, haiwanor nosó. Hé doni? Tó tui ziínere Ataullaye eén goijjé, Ataullaye eén goijjé héng hoór, haiwanor fua haiwan dekkós né? Yar agottú zena goijjé héng hoiyós, tor zi zena goijjé de né sabut tan aní de héng hoiyóre, ya híbattú háthiyaré, ya manúic maijjé, dóijje héng hoór. ARSA tonzim, ARSA support goré de héndilla maincé oddúr hoói fare de. Zodi báiye zodi tabbe goijjé héng hoódde óile, Ruáingga koumor héndilla mozlumoré zulum goijjé héng hoódde óile, mozlume zodi mor báiye zodi zalem boniyaré zodi héndilla tabbe goijjé de óile, goijjíl de óile, mor báiyore maijjé héng hoódde óile mui híyan ma kúci asó. Mozlum koume októ faiyé, thaim faiyé, mor báiyore zodi zulumor bodola zodi mor báiyore maijjé héng hoódde óile mui híyan ma kúci tákom, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allaye hé nosolottú foida no goré. Allaye mozlumor nosolottú foida goijjé de, zalem bone de nosol hínottú foida no goré, alhamdulillah, Allar cúkuriya. Óto enne Ruáingga koum ziíne dec bidecót mazé ARSA support gorér, hítara dilor mazé ondilla mozbut de, supporteror báiye zodi tabbe bonor héng hoódde óile, honó koumor zodi luksán goijjé héng hoódde óile, koume zodi hítare mari félaiye héng hoódde óile, bái híbaye híyanor mazé actionor mazé no zaibó. Insáf borabor óiye, Allar insáf borabor óiye, borabor goijjé, zulum goijjé, bodola loiye, marhaba. Hé durot, Ruáingga koum hé durot foóñiccói, begairotor fua begairot dúka dódde na. ARSA supporter tuáñrar bái endere maijjé de, tuáñra ki goró de, awaz tuló, ó falana akkol, falana, dosana, kiyólla kuttar dol guzoror de, uçá kuttar nosol begairot hoçiyar. Górgan basai faros né saás na, bura hale góror ma mori faros né saás na. Góror bútore mojlis hoó de híyanot, gulgór hoó de híyanot, átina hoó de híyanot mazé elan diyar mori faros né saás na, uçá háñce háñce gótti niyalai diyé, kuttar dol uçá, kuttar zindigi gorór, hássa gune na egenaye tolloi aró mater, na góror ma fuzzi ainde tolloi aró mater. Tuáñra aijjó koumor hádem buli hoiyaré kuttar dóil guzoror, ARSA supporter bekuf no to. Zodi supporter bái zodi tabbe gorer hén hoódde óile, tabbe hítattu Rohingya koume bodola lok. Yián hítara fakka maniyaré support goredde. Ataullaye bicí manúic maijjé, tuáñra Ataullare fura felo. Óra kuttar forane dú fiça forane maadde no óra. Buko zaibi goi háiti. Tor hotá loiyaré koume giya gorí óra begairotor fo begairot. Rifujir mazé zin maincóre nosiyot goríbolla sór. Zolok no dehós. Zolok no dehós begairotor fo begairot. Aijja 6-7 bosór foijjonto dhahait miliyaré, ARSU miliyaré, héndilla dhahait ókkol mili Bangladecor APBN fulic tulic hodún, Hasina sorkaror héntu milaiyaré, Rohingya koumoré nijjaton goijjé, bicí zulum goijjé. Mane, átiyar doriyaré ARSAr fiçot bazai diyé, guli doriyaré ARSAr fiçot bazai diyé, bañdí diyaré baade, héndilla suri doriyaré ARSAr fiçot bazai diyaré, héndilla gorí hodún awaz niyalaiyé hín, héra asé de manúic hín hoi fare. Begairotor fo begairot kuttar dóil guzoijjé de, héra asé de manúic hín hoi faijjé deikké, mojburan awaz tuli no fare. Akiri macor 25 tarik no dehós, buzdilor fo buzdil, nafakor fo nafak, no dehós. Tui de hín dekíle de hono kiyal gorí no faribi, haiwanor fo haiwan, natto fo óra. Nasoiya ar zonor kulot boiccós de uggwá, tottú corom haya nai. Natto fuainde kulot ma boiye de. Kule kule, kule kule zaf di diyaré zindigi fura falai de tui. Mane, tottú corom haya de nai, ze mone hoi hoi faro. Tui yá dúka dódde niki, koum zetot mazé, Arkanor zobinor mazé hámaha ham gorá foribó de híyan. Zobin arekkánor mazé aijja 6-7 bosór, 8 bosór foijjonto hítara nizor moksódor mazé kayem no accíl, kayem táito no de tarare. ARSU mili, dhahaite miliyaré kayem táito no de. Ehón zetot hálot bodoliyaré tara kissú báfa sinta gorer, begairotor fo begairot, dúka dito aiccé de haiwanor fo haiwan. E nafak nosol óra, natto fo. Hé? Tor maa boin de sói nai. Tui de cúruttu loti giya gorí, burair mazé cámil óiye de manúic. Ela kurar dóil guzoror de. Tor dóil uggwá nafakor fua yar zonor háñcot táiyaré, Ataulla sáfore tohomot lagaiyaré kalar banai no faribi, no faros, no faribi, haiwanor fua haiwan. 98% e añár hotá loi support goijjé de. Mobail sibi saáiccé na haiwanor fua haiwan. Mobail sibi saáiccé na, tor hín support hozone gore. Tor góror mazé boine uddúa support no gore uçú. Tor boine uddúa tore support no gore, tor boine uddúa zuta maitto sail. Umra goitte aiccé de ere. Tor báina baáni uddúa tore support no gore, tor fuainde uddúa support no gore, tui guccíle gom nai. Tor hotá loiyaré 98% e kiyólla support goribo de haiwanor fua haiwan. Há? Kuttar dóil guzoror de uçá kuttar nosol hoçiya. Kiyólla kurar dóil gau gau gorí gorí tákos natto fua. Natto fua no, natto fuaindóttu asóle corom haya no táke to. Zi haraili, fua haraili, honno hon dormot zargoi hono fatta nai. Tuiyó kuttar dóil gorí ar guzoro. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Añár hotágin zere za, mor hotágin, añár hotágin zere za, here foóñsai diye, no zaile ere théli diyos, théli diyar ki gorar de uçá? Haiwanor nosol hoçiya. Bura hale ainar uzun, ainar muntí no zos, ar góror mazé aina táile ainar muntí, gór goli faille na aina dekibi uçá. Hotelot motelot mazé atar dui falla zodde here ainar muntí fori gele saáiccé na, aina saáiccé na. Aina saiyaré tor umor loi, tor dari dala wa loi, tor kuttar dóil guzora loiyaré, misa hotá hoó loiyaré, fitna gora loi, koumor gibot gora loi, koumor muntun hanna kan oiya noiya bodnam gora, hín loiyaré tor cokol lan loiyaré ki gorí bafi no saibi na uçá? Añár hotágin zere no za here foóñsai diyo. Haiwan hoçiyar. Bodoli fare no sa uçá. Kurar forane dú fiça maile hái no fare, foinor fiça de hotolla buk ói zagói. Tui zodi dhoóñr kuwalaito sór hén hoódde óile ar ekzonor háñcot táiyaré age tottú góror dhoóñr boni fara foribó. Age tottú femili dhoóñr boni fara foribó. Hándanor mazé tor izzot kodor gorá foribó. Tor uçá hándanor mazé na boine de fare, na báiye de fare, na báifute de fare, na báinaye de fare, na ziye de fare, na fuaye de fare. Tor honikka de no fare. Tui uggwá na idarka na udarka. Há? Ile bile beça kuttar zindigi goró. Há, tuáñrar hádem en goró. Lati maro uçá tar hádem buri ar uçá. Kutta hoçiyar. Begairot, buzdil, bemurawot hoçiyar uçá. Aijja kiyólla gibot gorat táki giyós goi. Haiwan hoçiyar. Bodoli fare no sa? Cúruttu loti tor giya hára fora. Sur gora loti, kura sur gora, naijjol sur gora. Hé? Foiror mazé bizar diyaré baijja. Hé? Ore safrang mazé natto fuainde, hoicca fuainde loi zaiyaré 8 mac foijjonto nasaiye. Uitare here, uitare to honó boite gura fuain hoiyaré, honó boite sara diye, hitare to sur goriyaré barda aiccos. Era aiyaré baade, ar zonor giya beçi estemal goríyaré, ar zonor giya thiañ loiyaré, ar ba Saudi Arab faa forer, eé? Hoittor dhilla rekod tor. Tui ere aññí koumor hádem, tor héndilla napak insán koume hádem rakíbo né uçá? Eé? Hádem rakíbo né tor héndilla napak? Gibot gorá félai diyé né uçá, haiwan hoçiyar. Nosólibi aram asé holla, buzdil begairot hoçiyar. Astagfirullah. Mor kilip fán itar here emergency ekka foóñsai diyé, haiwanor here.